Zdravo svima, hvala na dolasku. Ja sam Marko Tomić, dobrodošli na moju izložbu slika. Radim ovaj grupna izložba sa mojom koleginicom Ivanom, tako da nadam se da će doći nas posjetite i uživati u ovom lepom okruženju i u našim slikama. What's that? Fine. Hi, so my favorite piece of Marco is the artwork that Miami inspired, where it's a collage of different parts of the oceans and the atmosphere. It's very abstract and it's just a different way of showing the landscape of Miami and the beautiful ocean that we have. My name is Johnny Blaze, owner of ExoticPlay.com, ProperPool.com. I'm happy to be here and be a part of South Beach Art Week. Yeah, we're in an amazing place here. Marco's pieces are absolutely incredible. Vibes here, but South Beach, Miami. What an incredible place to be. Ja sam Saša, rođen u Beogradu, živim u Los Angelesu. Došao sam u Miami prvi put ovde na Art Basel da posjetim mog dobrog druga Marka Tomića i njegovu drugaricu Ivanu. Tu smo u Rakija Lounge baru, super je atmosfera, presrećan sam što sam ovde i želim sve najbolje mom prijatelju i svima ovde. Dobro, htio sam još jednom da se zahvalim na dolasku. Vi nas uvek ste mi ispratili svaku izložbu u Majamiju, hvala vam iz srca. Htio sam iskoristim priliku da pozovem naše ljude iz Majamija, Miami Beacha i okoline da dođu, da vide slike i da uživaju u ovom divnom okruženju i da se upoznamo. Još jedna stvar, ova slika, ova izložba predstavlja isto našeg velikana, dve slike Nikole Tesle, koja je meni veoma drag i bitna ličnost, kao je mislim i svima nama. I pored Tesle, tu je izložba ženske lepote u Miami bojama Majamija, koje su uglavnom žuta, roza, bela, plava naravno. I pored slika žena imamo, znači, predstavljamo seriju slika o lepoti Miami Beacha i ove našeg okruženja, Floride i tropskog načina života. Dobro večer, dobrodošli u Rakija Lounge. U moje ime osoblja Rakija Lounge-a želim da vas pozovem na izložbu koja će trajati narednih 7 dana ovdje u Rakija Lounge-u na 1131 Collins Avenue, Miami Beach, Florida. Također mi smo uvijek tu da podržimo naše ljude, naše umjetnike.